Ehre beinanner, liebe Gäste, hier am Ludwigskanal in Mühlbach. Jetzt hat's mich auch erwischt mit der Ice Bucket Challenge. Ich bedanke mich bei der Chrissy, bei Markus Moosburger und bei Zwietfach dafür. Und was ich jetzt da mache, werd ich euch natürlich vorsingen. Auf geht's! Dear ladies and gentlemen, I say to you hello. I have today my ice water in this bucket, nay do. You are watching my video and so goes my experiment. For every click on the like button, I am spending 10 Cent. So I think I am ready, pack mei Gwetschen, die leg ich weg. And then starts the shower for the very good Zweck. Ah! Leck mich am Arsch. Ist das kalt. Vielen Dank dafür. Meine Nominierungen sind Schallritter, die strengste Bedienung der Welt, mein Lieblingsfußballspieler, der Francis Kiyoyo, und der Undertaker. Viel Spaß dabei, keep on gstanzling.